Ngaphambi nje kokufika kweentsuku zeChristmas abahlali baseMasiphumelele ababalelwa ngapha kwewaka bashiyeka bengenazindawo zokufihla intloko, ukutya kunye nempahla emva komlilo watshisa amatyotyombe abo. Namhlanje aba bahlali bafumene iindawo zethutyana abanokufihla kuzo intloko lo mzuzu bengekakhelwa izindlu zesigxina. It's currently a sports field. And then together with the City of Cape Town, the permanent solution is being worked on. 2 poor parcels of land have been identified, one belonging to the city, the other obviously to a national entity. Amaxhoba athi achulumancile ngeyona ndlela kodwa noko kunjalo kusekukujongana ngezikhondo zamehlo nanjengoko kukho abahlala bengekafumani indawo. Ndiyabulela ngale ndawo ne. Kunendlela bendihleli ngayo kuqala ngoba ibingekho healthy. For abantu abangekabi nandawo, I so wish banganomonde balinde ne kude kubekho indlela abafakwa kuyo ezindlini because bazawungena ezindlini. Since December, 15 kaDisemba, oko thina satshelwayo sahlala phandle. And iikomiti zethu zisithembisile uba zizasilwela sifumane indawo sonke. But into esiye sayifumanisa thina, abantu ebehlala apha abakabi lapha ngaphakathi. Abasemagunyeni bathi nabo bangakhange batshelwe nabo ngoku bafuna ukuxhamla. Kulindeleke ukuba kuphinde kufakwe abanye abantu abangaphaya kwama-79 kule veki izayo.